Spika wa mbunge nene Moses Wetangula ni ateterete migambo ya Rais Ruto yegie mantu jathatu jaria jethiritwe jakiaririrua mono ni Akenya nyuma ya Rais kujauga. Akiaria ari ntere cia Tigania, Wetangula augite miario iu itibatere kujukirwa na njira imbi ya kuthukiria Rais ritwa kiri siasa cia aja Meru. Augite ugai bwa mainya bwejire gutethia Akenya na kuria Ameru gutigana na siasa iria ikwoneka. Nabo bakiaria atongeria bangi baugite mantu jatibui Meru na kuria atongeria banene thirikarine kwija na kuthiria thina iria irio kagitene ka. Mukiri Mithika ni akurikithia cio. Spika o mbunge nene Moses Wetangula narombete kwithire kwina ukiri kaunti ya Meru, akiuga ichale bibi ikuo thaa ii bitiutethia no nambi. Ndugu wa Meru, ugatuzi ulikuja kuleta uwiano, maendeleo na amani. Na tunawaomba Wameru, mko na wazee wa kutosha. Hata nimeongea na ndugu yangu Mithika Linturi nikiwa hapa, mwambia mpunguze hiyo kelele tunaona Meru. Mivurutano. Hata gavana wenu tutamtafuta, tumwambie atulize boli. Tutamwambia atulize boli. Because the duty of a governor is not to lord over people, but to serve the people. Bubu iyite nyuma ya atongeria Kathumba witikiria ati mantu yatitite bwega kaunti ya Meru, na kuromba atongeria ba thirikari nene bankumire kenda ucokaniria mantu kiathone kia kutha mbeca cia waka cukuru ya sekondari ya KK Ithiraini, ntere cia Kitheo wandine ya Kithii Tigania West, kiria gikubangi mubunge o guntu kuu Ndaitari John Mutunga. Meru, wafanyikazi wanalia, hawaruhusiwi kufanya kazi vile wanavyopaswa kufanya. Sasa shida iko Meru, na kama tunasaidia watoto wetu kufanya kazi, wache watoto wasome, wafanye kazi vile vilivyo. Si mtu akichaguliwa, hata akiwa ni gavana, anaambia mtu unafanya hivi na si hivyo inapasiwa kufanywa. Tusaidieni, Meru iwe sawa, tupate maendeleo. Batwi antu ba Meru community tukurega. Tumekataa kutawaliwa vibaya na mkoloni Mwafrika ngozi nyeusi, mama ambaye anajiita ni bishop na sio bishop. Mabishop wanajulikana, wako hapa Reverend. Mabishop wako hapa wa Catholic. Tunajua kwamba kethira we bishop, ni tontu ntuku ya kiumia ukuriga rwimbo na mukuru waku kanisene, rwimbo rwa Ngai, Baba Ngai no mwega, Baba no mwega. Weta gwokolea, ukaringa ngita, "Siro murata, siro mwana wangu, kata, ton, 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 ton." Bwana CS Linturi, popote pale huko, kwa sababu hauko hapa, ule mzigo umetukalia Meru, please, wewe unauelewa. Na hiyo taabu tunakula ni kulingana na yale wananchi waliona ni mbaya, lakini wewe ukatuambia ni mzuri. Wakati umefika wewe kututoa hiyo mzigo kwa mgongo, kwa sababu tumeumia ya kutosha. Vijana wetu wameumizwa, wale wako County Assembly, na tunataka wewe uamuke, ulinde Meru. Itugwitikaniria? Na arume ibatige kurumwa nontu arume ibwene njaa. Uketha guti na arume inya ekuru batithaa bari mbio. Ibatige kurumwa itwewe heshima riria riretwo. Woi Meru, kabwaikirie ng'ondu murigo ntigiri niki? Ng'ondu ikomba ukamata murigo ntigiri? Tumeshirikiana kuhakikisha maendeleo inakuja, na ndio sababu inatuuma sana wakati tunasikia vita na matusi katika kaunti yetu. Hiyo itakoma, na tumerudi sasa kwa tenti, tuanze kuongea Meru itaenda vipi, na hakuna la kuogopa tena. Mtatusaidia ndugu zangu? Mtatusaidia ndugu zetu? Meru ni kubwa kuliko Doctor Mutunga, Meru ni kubwa kuliko Rikiri, Meru ni kubwa kuliko gavana, Meru ni kubwa kuliko women rep na wabunge hawa. Kwa hivyo sisi, wakati imefika sasa tuseme enough is enough. Kila mtu apatiwe heshima. Mimi na sisi viongozi wa mbunge tumewapa wengine heshima, lakini imefikia kiwango sasa tumeanza kutukanwa hadharani. Sasa ukishika nyuki, ujue itakulamba. Itakufanya nini? Sisi tunaomba amani kwa sababu tunataka ushirikiano. Spika Wetangula nkuruki natheterete miario ya rais iria itite na mbere kwarirua mitandaone, akiuga irwang'i ruriani na thirikari ruyukitie mantu bura gutibuo. Anywhere and everywhere we see corruption, we must fight. Na wale ambao hawasomi vitabu kwa wingi kama mimi, vile rais alisema ile mambo matatu, ati uhame, uende jela, au uende mbinguni. Unajua, kama wewe umesoma vitabu kutoka nchi inaitwa Japan, ukifanya makosa ya kuumiza wananchi, unafanya kitu inaitwa harakiri. Unatafuta kamba na mti mrefu, alafu unapanda huko unawajiachilia. Hiyo ndio watu kujipeleka mbinguni kama wamekosea wananchi. Na watu wengine ambao hawasomi sana wanafikiri rais amesema ataua watu. Rais Ruto has no history of killing people and is not about to start something that he has never done. Hata ukisoma Roman history, walikuwa wakisema, if you are given a responsibility to protect public good, na uachilie, you fall on your sword. You don't wait for anybody to come and deal with you. Lakini tumeona wale wapinzani ambao wanapenda kupinga kila kitu, hiyo wamerukia pia. Anybody who defends the corrupt is an enemy of the people of Kenya. Na tunataka pesa yote ya ushuru wenu irudi hapa, ijenge hii shule yetu, ijenge barabara, itengeneze maji. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.